Woza lapha mfana, woza lapha. Woza lapha mfana, woza la, woza la. Zile, zile, zile. Zona mfana. Lapha mfana abantu bakhona la. Sanibonani Bulawayo. Abafuna nje. Senze njani sihambe? Senze njani? Benze njani mfana? Beshaya izandla, shaya izandla. Yebo mfana wami. Batshela ukuthi jovijo. Jovijo! Sekuright khathesi. Awufuni lutho mfana wami. Uyafuna? Ufunani? Ehe. Ehe. Amanzi okunatha, le drink, le ntombi. Nanka namanzi mfana, sesinawo amanzi sesitholile. Hayi uyasola. Ah mfana, ngiqale ngentombi kumbe. Ngiqala ngentombi, ngukhangela intombi. Oh intombi zagcina ngayo. Zwana mfana. Singakaqhubekeli phambili anjo. Ngifuna ukuzwa ukuthi ikatari yakho ikonsa ama language mangaki. Oh okay. Ngeyani le? Hayi kuthiwa mpofu enduna impofu yimi mfana. Indawo. Uthe mpofu. Alright nanku nanku. Sorry. Right. Zwana mfana. Ngifuna ukukufaka etestini mfana. Ngifuna ungenzele fast anjo. Uthi uyashaya ikatari. Akunjalo ukujada jada fast. Kujada jada uyamazi. Sabe phinga wena. Hey, fanele kunzima la. Hey, Spikiri. Uyabona uma kunzima la. Lapho kusachiphanga la. Lapho kuchiphanga. Zwana mfana, asikaqedi. Ngihamba nawe mfana wami. Uyakhumbula zeni insuku? Irasa sisencane. Ngisasekumdala uMagwaza. Sasithi kodwa uyalugugu lwami. Akuthinte mfana nje. Zwana, hayi wajahi, ngasihambela kahle kahle. Lezi nsuku mfana, wathi GPS ikhomba ngaphi mfana? Thinta ngizwa mfana. Bakithi siyabonga kakhulu asho. Umfana igama ngoba akuthi bhabhaza mfana hlala phezu kwebhabhaza, hlala phezu kwebhabhaza. Izandla phezulu zezimfana. Izandla phezulu. Izandla phezulu. Aye mfana wami. Yebo mfana. Abathenga amanzi okunatha le drink. Ah. Thonanga, thonanga, thonanga. Naka naka naka. Wokugcina, thonanga. Drink drink alright. Drink lamanzi okunatha. Nanga drink namanzi okunatha ithatha yonke mfana. Wathe yini yango thatha yonke. Enye. Eh. Nanga futhi amanye for special amanzi manzi. Mana ngonathisa, mana ngonathisa. Mana ngonathisa fast. Mana ngonathisa. Right, natha mfana. Sesifuna ukuyalala. Amanye anatha la. Nanga amanye godo. Alright. Limtshaya izandla igama lakhe ngumawayasho. Ingoma lethi idlala phambathi. Nguye umfana lo wayihlabelayo. Angisho. Nguye ayihlabelayo ngwatsha amakatari angisho. Elalona ongaleli lona kuthiwa ngumfakazi sabha. Lona lo ngapha kuthiwa nguKasongo. Ondamase. Ufuna ukwenzani mfana? Ufuna Okay, hayi mfana ungakachazeki. Qala ungikhulumisa abantu bami ngesiChina mfana. 唯独都是老欺负了皮毛是说。 Kuthiwa nansi godo, kuthiwa nansi ya. Sesifuna ukuyalala. Yenze njani? Shaya ubhambazi. Bantu bafuna ubhambazi. Phinde ukuthi kanjani? Zwana ta. Bathi labantu barobhile. Bacela kancane ukuthi ukujadajada futhi kancane. Ukujadajada kancane. Ah, dankie, siyabonga, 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 siyabonga mfana. Ulokhu usathanda abayilogoni. Ama-Black Beatles awathanda. Yindaba mfana. Wamnyama kakhulu. Ngawona njani.